Sa mutu bula, mutu bula mai vanua, mutu bula mai Natumua. Mutu bula, mutu bula. Isa tu. Bula mai Namuana, mai Namalata. Isa, bula vinaka mai Yale. Isa. Mo bula, mo bula vinaka na veiwekani mo sema tiko mai ena siga levu ni levu. Au kila sa veimama tiko na 2 ena Siga Tabu mai Viti. Ka sa qai veimama tiko na 4 na mataka ni Siga Vakarauwai vei keitou na veiwekani ke i Hawaii. Vakabula sara tiko vei kemuni na veiwekani ena nomu sema tiko mai na siga levulevu. Au kila ni vuqa vei kemu ma vakarorogo tiko mai na macawa sa kora. Ma mai tini koso tu na noda veitalanoa ena noda sema sara tiko ena koro Natumua, na tikina o Tavuki, e. Ma drau sema tiko mai na turaga veiwatini o Inosi kei Emi. Ia, da marau sara na siga vinaka ni levu ni sa rawa ni da mai veirogoci domo. Da vakavinavinaka sara vei iratou na tabacakacaka ni JJ. Tiko nodratou valenivolavola mai Vunisea. Drau sa solia nodratou valenivolavola me drau gole tu kina na turaga veiwatini, me drau qai vakaitavi mai me da mai veitalanoa vata ni levu. E marautaki sara ni sa rawa na noda veitalanoa. Mo bula, mo bula vinaka na sema tiko mai. Sera Tabakau, Vitalina Cavutu, mutu bula vinaka na vuvale na Naivalurua, na vuna kece, na Cirikiwai, vuvale tale ga na Vunicagi, bula vinaka tale ga vei dratou na qasenivuli, dratou sema sara tiko mai na vanua Mongolia. Ena vualiku kei vuravura, ka drau tu sara tu ga na kedrau tadrua na matanitu levu Rusia kei na matanitu o China. Bula vinaka marama naita, na Loselini Batikota, kei kemudou kece na turaga marama qasenivuli mai Mongolia. Au nuitakina ni rogo vinaka tiko yatu na biau livaliva ni veitalanoa ena siga levu levu. Da marautaka sara ni sa solia tu na Kalou na siga vinaka ni levu me dou rawa ni sema vei drau na veiwatini, veiwatini sara mai Natumua, me dou mai veitalanoa na siga levu. Na gauna kea me da sa veitalanoa sara, me da vakabula sara vei Kedruka. Muru bula vinaka na turaga veiwatini. Ia. Ia, mutu bula, mutu bula mai Vunisea. Bula vinaka qasenivuli Bereta, Waqa mai Lau. Sinate Marana, mutu bula. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na dou sema tiko mai na noqu ivatavata ka. Se drau vaqisia tiko tale beka dua na sala me drau curu tale mai kina na turaga veiwatini na noqu ivatavata. Ia, ni drau se sasaga tale tiko me drau sema tale mai, da veitalanoataka kina mada na veitalanoa sa qai kora ga ena siga levu levu, bogibogi levu na kora na 10. Ma sema tiko mai dua na marama ni Canada, o Doctor Kathleen LeBlanc. E sema sara tiko mai kina na tokalau kei Canada. Halifax, Nova Scotia. Na gone yalewa ka o Katie LeBlanc, e vakoroi na eri vakekeli, na tukutuku makawa, na vakasokomuni tukutuku makawa. Ke ma 11 na yabaki sa kora ma gole tu i Kadavu. Ma lai tu sara tu ga na koro na lotu. Na gauna kea au via vakabula sara yatu ina koro vakaturaga, noqu koro vakaturaga mai Awe, mai na lotu, mutu bula vinaka sara na noqu weka, mutu vakarorogo tiko mai na siga levu levu. Ma vakavinavinaka sara tiko yatu o Doctor Katie vei Kedruka na turaga veiwatini, ma drau veiqaravi tu vua. Na kena, na nona kauwaitaki na marama kea, vakabula sara tiko vei Ratu Jone vata kei Bulou Meliki, na nodrau veikauwaitaki, vei Kedruka na, vei Katie na nona gole yatu i Kadavu. Ma lai voleka tu beka ni vula dua nona lai tiko ena lotu, dua na era nona marautaka kina na veikauwaitaki mai vanua vei kedra na marama, ena nodra lomasoli me dra vakaraitaka kina vei Katie na itukutuku eso me baleta na tulikuro, e. Rogorogo vinaka na nona italanoa. Kila vuqa vei kemu mo na qai sema lesu tale mai na noqu YouTube channel, mo qai mai dani na neirau veitalanoa kei Doctor Katie. Bula vinaka Taraivina Togitogi. Vei kemuni na qai sa qai sema tiko mai, kemudou na wekaqu mai Namosi, vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Vei kemudou na wekaqu mai Kadavu, vakavinavinaka sara tiko vakalevu na veitalanoa ni levu. Ena vuku ni noda sema tiko mai na talanoa ni veivakauqeti, e, talanoa ni vuli, talanoa ni veiwasei ni tukutuku makawa. Uasivi sara mada ga na italanoa me baleta na tulituli. Au minu mada ni kila vei kemu na sema tiko mai ka, kevaka o turaga beka se o marama ni Kadavu, rawa ni o vola tale ga mai na nomu vakasama ena chat i ra ni noqu taqa ni veva. Ke o sa rogoca oti ni a dau caka tu na tulituli mai Kadavu. Vei kemuni beka na marama ni Namosi, Tailevu, Naitasiri, ni bula, ni bula vinaka na noqu marama naita, turaga naita. Kevaka o ni a sa dau rogoca tu ena dua na gauna makawa ni a dau caka tu na tulikuro mai Kadavu. Io se sega. E na qai biuta ga mai ena noqu comment section ni na noqu taqa ni veva. Bula vinaka Milia Baubau. Io, qo dua na ulutaga vinaka sara ga me da veitalanoa kina, e. Raica mada qo na gone yalewa ni Canada qo, o Doctor Katie LeBlanc, sa lai rawata sara koya na nona koroi. E? Nona gole sara mai Canada i Viti, lai tu sara tu i Kadavu vula dua, me lai vola vakaivola na veitukutuku makawa me baleti Kadavu. kei au, e. Lesu tale i Canada sa lai taura na nona koroi, qo sa rawata tu nona bula ena vuku ni nona gole yani Viti me laki vakadikeva na veika makawa. Koya dua na ka au via vakauqeti kina vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, vei keda sara ga na vanua cava ga da dui cavutu mai kina, vakatulou tiko yani na veidela ni yavu tabu ni matataka tiko mai na wekaqu ena tiki ni gauna oqo. Au nuitaka ni da rawa ni da veivakauqeti vei ira na luveda. Ke tiko beka eso na gone era dau taleitaka na italanoa makawa. Ke tiko beka eso na gone era dau taleitaka na itukuni. Sa rawa sara ga ni kumuni. Kevaka eso era vinakata me ra cakava na nodra master's degree, se so sara ga ra via lai cakava na nodra PhD degree. Qo sara ga da rawa ni tekivu sara ga ena noda koro. Noda koro yadudua. Da vola tukutukutaka eso na italanoa makawa. Talanoa e dua beka, taura mada na kena ivakaraitaki na italanoa me baleti na ulunivanua o Nabukelevu, Ului Nabukelevu. Kei na talanoa ni o Tanovu vata kei Tataomolau, e. Raica ya dua na italanoa makawa ya. Ia so na gauna vei keda na iTaukei, e vaka da dau, o, qori na talanoa makawa ga, e? O, qori na talanoa ni ira na noda qase na gauna makawa, e? Vaka eda sega soti sara tu beka ni da kauwaitaka, e? Ia, e so vei ira na wekada era vulagi ni Viti, sa ra lai rawata na nodra bula, sa ra laki rawata na nodra koroi, sa ra lai rawata na nodra vuli ena noda italanoa makawa sara ga, e? Na iTaukei. Koya dua na ka au vinakata meu veivakauqeti kina ena vatavata qo, me da kerea sara ga vei ira na noda qase, vei ira na bubu, vei ira na noda tutu, noda nana levu, tata levu, ko ra se bula tiko na gauna oqo, me da veitalanoa ka katoni na kena veitukutuku makawa. Qo rau sa sema tale mai na turaga, marama Viotini mai Vunisea. Ia, ni kere veivosoti sara tiko yani ni via lutulutu vakalailai na mona livaliva. Ia, oti ga qo sa na kerei sara vei rau me rau na vakabula mai, e? Ia, mura sa rogoci au tiko mai na turaga Viotini, mura bula. Ia, ke rawa ga ni unmute nomuru Zoom. Kerea mada ga vei Patrick me rawa ni rogo nomuru domo. Ia. Bula Alisi, mutu bula vinaka na turaga marama ni Natumua. Ia. Ka sema tiko. Bula vinaka Iva Rokotina. Scott Atkins, dou bula mai Kadavu. Bula vinaka Wise Vitabu Tagica. Ia. Sa sema tiko mai o rau mai Vunisea. Ia, gauna ga muru sa rogoci au ke, muru sa vakabula sara mai. Ia, a rogo mai. Gauna ga muru sa rogoca ke noqu domo, muru sa vakabula sara mai. Dou bula na vuvale na Rauqe, bula vinaka Tako Leila, dou bula mai Lautoka. Sema tiko qo i Vunisea. Bula na Koroi Vaqu Maria Vecenavuka. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka na mosi na sema tiko mai. Ia, isa. Emi, muru sa vakabula sara mai. Inosi, a rawa sara ga ni muru sa talanoa mai Vunisea. Muru bula, muru bula na Viotini. E rawa sara ga ni muru sa tekivu talanoa mai, Inosi. Rawa ni vakamacalataki ni kemuru ka mada. Ia. Ia, tou wawa tale mada me rau sema tale mai, mutu bula vinaka mai Northern Territory, Alice Springs. Kusita Raloga, mutu bula vinaka. Flori Nayavu Sawata, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Io, keitou sasaga tiko qo sa rau sema tiko mai na turaga veiwatini mai Vunisea, na capital city kei Kadavu. Sa tekivu tiko mai, rau sa vanataka tiko qo na nodratou mona livaliva na tabana ni teitei. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei iratou na tabacakacaka ni teitei, ni ratou solia na nodratou mona livaliva me rau sema mai kina na turaga veiwatini. Bula vinaka Lusiana Waqa. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Ameniasi Kamikamica, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na vosota tiko na wawa. Au kila dua na talanoa vinaka qo vei rau na veiwatini mai Natumua. Ena siga nikua rau sema sara tiko mai Vunisea. Ia, ke rawa ni unmute tale, unmute tale mada na nomu computer. Kerea na veivosoti e draki ca tiko vakalevu i saka. O, talanoa sara ga mai, Emi, talanoa. Kena network. Ia, a talanoa sara ga mai, rogo vinaka nomu domo. Bula vinaka Nosi, bula vinaka Emi. Vinaka, noqu ilo Emi. Isa. Ia, wawa tiko, wawa tiko. Ia, talanoa, talanoa mai Emi. Ia, Emi, kidacala, vosota ni ma leqa vale. Ke sa toki tale mai ke Vunisea. Ga kawa e Nosi Matea. Vinaka, vinaka Emi. Donu, vosa mai Nosi. Bula vinaka. Qo e Nosi Matea, na gone ni Natumua, Tavuki, Kadavu. Au vasu i yanuyanu o Yacata, ena yasana o Cakaudrove. Sa. Au vakabula tale tu ga i Viti raraba, i kemuni na Sa kere veivosoti sara tiko ni via cacavukavuka tiko na kena mai vakarau me mai bula moti tu yani. Vinaka, vinaka. So na lewe ni noke vei kemuni na lewe. Ia. O koya. Ia. O sa luta ia. Tomana tiko ga mai Nosi. Kere veivosoti sara tiko vei kemuni na varogo tiko mai ni e via cacavukavuka tiko na wa ni vosavosa. Ia. Keitou sasaga tiko me rogo vinaka. Ia. Talanoa tale mai Nosi. Ia, e cacagutugutu tiko nomu vosa i mada, Enosi. Rawa ni o tekivu tale mada mai nomu vakamacala mai mada, Meri. E cacagutugutu tiko. Ia, kevaka mani dredre na veitalanoa, rawa ni qai me off na video, me rawa ni dou veirogoci domo, dou tovolea mada, Meri. Baleta ni baci tiko na network, e? Io, ka sa via tekivu tale mada, vakamacala tale mada mai, Enosi. Ia. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, da raica gona qo na dredre ra sotava tu na wekada ena veiyatuyanuyanu, na dredre ra sotava tu, e? O keda na tu beka qo i valagi se na koro ni cakacaka, eda raica ni rawarawa tu na sema ena mona livaliva, e? Qo da raica sara ga qo dua na kena ivakaraitaki vei kemudou beka na tabana ni telecommunication mai Viti, qo beka dua na gaunisala me da vavinakataka kina na internet services. Baleta o ira tale ga na tu mai vanua era sauma tu na ivakacavacava, e? Dua na ka bibi qo me vakatautauvatataki na kena soli na mona livaliva ena veivanua kece e Viti. So na vanua e tiko, so na vanua e sega, e? Dua na ka qo eda vuli kina. Io, tou na tovolea tale mada qo. Ke so era veitaratara tiko na tabana ni telecommunication mai Viti. Sa kena gauna sara ga qo me vakaraitaki yani vei ira ni o Digicel se o ratou na private companies, vaka tale ga kina na tabacakacaka ni communication e Viti, they need to improve their service. Dua na kena ivakaraitaki sara ga sa tu qo. Ni da sasaga me da veitalanoa, sa sega ni rawa na veitalanoa ni dredre tu vaqo na gaunisala ni veitaratara, e? Ia. Rau sa sema tale mai qo na turaga veiwatini, muru bula vinaka tale mai Nosi. Io, vosa mai. Vosota, se cakacaka tiko ga na veivakabulataki ni on off tiko na network. O, sa qai rogo vinaka mai nomu domo, Emi. Io. Na vosa, o mami ni vakamacala tiko ni o i mada, o. Io, tekivu sara ga mai, Emi. Okay. Bilo, na yacaqu o Emi Tuicakau, au na gone ga ni Nasegai, vasu ga i Nasegai. Au susu ga, tubu cake i Suva. Au vuli ga mai Suva, au vuli ga i Ceuko. Lako i Grammar, au lai lako sara i Lelean. Nona qai mai, au lai lako sara na YWAM. Nona qai mai roko kei noqu tata i Kadavu. Sa dina. Mini tabu vuli na vakayagataki qele. Vata kei na maroroi, mamaroi. Sa vinaka, vinaka Emi. Dou keirau dau veitalanoa vakalevu tiko kei Manasa, koya ga dau advice tiko ni au tiko mai. Sa. Kei rogoca tiko baleta ni muru sa dau tukuni kemu tiko va na live show. Io. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Emi. Vinaka vakalevu na bula ni veitokoni tiko na nomuru vuvale, me na tumua, kei na nomu veitokoni tiko vei Nosi. Ia, vakamacala sara mai Nosi. Io. Vinaka, au mai tiko ga i vale na dua na siga, mani sa yaco tiko mai na veitaratara mai vei kemuni, mai vei na noqu nana ga o, dua noqu nana o Alisi Daurewa, nanumi tiko me dua na noqu itukutuku ena vuku ni nomu porokaramu. Vei au, e dau dredre tu meu dau solia eso na itukutuku baleta ni au sega ni vinakata meu dau kilai. Ia au qai vakavinavinaka vakalevu, au yalo soli tiko kina lomasoli. Ia, tomana tiko ga mai nomu vakamacala. Au kila ni via off tale beka, ia. A rogo vinaka sara tiko mai nomu domo. Ia, ni catch tale na network, muru qai sema tale mai. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Io, keitou a veitalanoa tiko na macawa sa oti, e audio tale ga, e ramusu ga. Keitou sa tekivutaka oti na macawa sa oti na veitalanoa, e. Via 10 beka ga se 15 na miniti, mai cavuka tale yani, donu tiko na draki ca. Ia, mai Kadavu, ia qo na yakavi tale ga na noa, keitou a sema tale tiko ga i Narikoso. Keitou a veitalanoa tale tiko ga kina kei dua na turaga dau teitei, o Kelepi, Kelevi. Au kila ni na vakarorogo tale tiko ga mai qo. Keitou vakabula tale tiko ga vei koya na noa. Caca vukavuka tale ga na veitalanoa, mani sega ni keirau live rawa yani. Ni sega mada ga ni rawa ni keirau veitalanoa rawa. Dua tale ga na turaga dau teitei. Naba dua tale ga na teitei na turaga qo, e, o Kelepi. Ia, e vinaka gona kina na ivatavata qo meda veisemai, da veirogorogoci, so beka na italanoa rau na wasea, eda na uqeti kina. Na ka au taleitaka vakalevu vei rau na turaga qo, o Kelepi vata kei Inosi, rau sega soti ni turaga dau vakamacala. Rau sega soti ni turaga dau vosa. Rau laurai ga na nodrau cakacaka. Ya dua na ka au vulica vei rau, e. Na ka tale ga e wasei tale ga mai na neirau veitalanoa kei Alisi Daurewa, ratou vakadinadinataka tale ga na tabacakacaka iTaukei kei na tabacakacaka ni teitei, ni ra tu eso na wekada, e vakaraitaki vinaka ena noda dui tikina kei na noda dui yasana. Na rairai daumaka sara ga ya meda vuli mai na nodra italanoa, e. Meda raica mai, o, e cava beka e cakava tiko o Inosi, au rawa ni vuli kina, se cava e cakava tiko o Kelepi, meu vuli tale ga kina. Ia, ya sara ga na ka e veimataduiduitaki kina na noqu ivatavata, ni vatavata ni vuli. E sega ni vatavata meda mai veisivisivi talanoa beka, se dua na ka vaya, na veitalanoa i ke, veitalanoa sara ga ni veivakauqeti, veitalanoa ni veivakakataki cake, eda bulagoci kece kina ena vuku ni veitalanoa, e me wasei tiko. Ia, rau sasaga tale tiko rau na turaga veiwatini me rau sema tale mai. Ia, ni ra da wawa tiko me rau sema mai na veiwatini. Vei kemuni na berata na veitalanoa kei Doctor Katie ena mataka nikua, keitou a gade sara tiko ena, keitou a gade tiko ena tikina o Yawe. Au na tovolea meu na raica mada meu vakaraitaka mada yani eso na itaba ka keitou a vakaveitalanoa tiko kina na veiwekani ena siga nikua. Sa bau rogorogo vinaka dina na veika me wasea tiko o Katie ena bibi ni noda kilai keda, e? Vakataki keda. Rogorogo vinaka na veika e mai wasea tiko na marama oqo. Ni da waraki rau tiko na turaga veiwatini, au nanuma meu wasea yani na veika a mai cauraka tiko na marama ni valagi oqo, ni da wawa tiko. Au nuitaka ni oti ga qo rau sa na sema mai, vei kemudou ka na veiwatini mai Vunisea, kemudou sa rawa ni vosa mai me unmute ga, e? Unmute na nomudou tablet. Ia, vakamacala mai Nosi. Rogo vinaka tiko. Ia, muru vosa mai. Keitou sa wawa tu. Au via talanoataka ga na Donu. Au via talanoataka ga na noqu bula ena vanua au susu mai kina, au tubu cake mai kina. Me yacova tiko mai na gauna nikua. Vaka ni au sa vakamacala vakalailai na macawa sa oti, me leqa ni mai sega ni sema vakavinaka na nodatou veitalanoa. O yau susu ga ena loma ni koro Natumua. Au tubu ga mai, au sega ni vuli ena lewa ga na turaga na tamaqu meu na sega ni vuli. Ratou sa lako ga na qase, keitou le ciwa kece na veitacini, keitou le vitu na tagane, rua na yalewa. Ratou sa lako na qase, ratou na lai vuli torocake. Sa mani vakarautaka ga na turaga na tamaqu vei keitou na tiko e Daliavu. O kemudou dou vata ga na qele. Anjin. Ena kauta mai na gauna vinaka ena veisau ni bula. Torocake ena veitabagauna mai muri. Io, vata kei e vica na vakaraitaka koya vei keitou na gauna se bera ni takali kina. E tukuna tiko o koya vei keitou na veiyavarata ni na yaco mai, e sa yaco sara tu ga nikua. Sa tarai vuravura. E sa na yacovi vuravura mai. Mani noqu tubu mai, au se qai yabaki 12. Isa, vinaka, vinaka vei kemuni na sema tiko mai, au na tovolea mo na wasea mada ni qo so na itaba. Ni da waraka tiko me sema tale mai o rau na veiwatini. Qo so na itaba e vakau mai ena mona livaliva. Au nuitaka ni da na marautaka e vica na itaba e vakauta mai o Emi vata kei Nosi. Io, sa leqa sara ga na network, tou vosota toka mada ga. E tukuni tale ga mai na neirau veitalanoa kei Alisi ni o Inosi e kaukaua na ligana e vanua, vaka tale ga kina e wai. Tiko tale ga dua na nona tabana tale ga ni bisinisi ni qoli. Da raica kina na cauravou oqo e sega ni dua vosa vakalevu. Koya au a tukuna tiko ya, e tautauvata sara ga o koya kei na turaga ni Narikoso Kelevi. Qo e so na itaba e vakau mai, da raica qo na ika ra sa toka qo, lesu mai na qoli. Ena vuku ni lavo e rawata ena vuku ni nona cakacaka ni bisinisi ni yaqona. E cicivaka tale ga kina o koya na tabana qo ni bisinisi ni qoli, e? Ia. Ratou sema tale tiko mai ni tou wawa tiko ni da waraki rau. Na vakaraitaka tiko mada ni qo so na itaba qo na vale qo. E a qai tavo tiko beka ga na mua ni macawa qo, kila na noa beka. Na tukuni tiko ni na packing house, e? Packing house. Era mai vailavotaka beka na tabacakacaka ni teitei. Ia. Vei kemudou mai Vunisea, kerea ga ni Patrick me qai unmute ga na nomutou monalivaliva me rawa ni sema mai o Inosi. Ia, eda raica qo na nona sasaga na cauravou qo, sigi vuli. Sa tukuna ga vua na turaga tamana me gole i na qele, me vakaitavitaka, vakayagataka, cakacakataka. Totoka, e, ni da raica na nona sasaga na cauravou qo, dina ni sigi vuli vinaka. Ia, lesu tale ga o koya i na qele. Au kila ni vuqa vei keda da vakarorogo tiko mai nikua eda vakauqeti na nona italanoa. Ia, bula vinaka tale mai Vunisea. Toso tale mai Inosi. Io, bula vinaka. Ia, toso tale mai na talanoa Inosi. Io, vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu ni mai soli na gauna me dua kina noqu itavi. Vinaka, vinaka vakalevu. Se veisau mada na computer. Io, sa rogo, a rogo vinaka mai. A rogo vinaka mai na italanoa, na domo, Patrick. A rawa ni vosa sara ga mai o Nosi. Io, sa rogo vinaka tiko mai Patrick na domo. Oi. Au sa vinakata tiko me dua na computer me on yani. Bera ni ka ni no computer qo sa. Okay, na sa me unmute na laptop qo. Me on tale dua na computer, me on tale yani. All right, donu, donu. Sa on tiko yani. Io. Vinaka, vinaka. Tale me connect tale yani na computer, e? Okay. E message, message tu. Io, toso tiko, toso tiko. Rogo vinaka, rogo vinaka tiko mai na vakamacala mai vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Io, keimami sa na sara itaba tiko mada ga, ma vakau itaba tiko mai o Alisi Daurewa, vinaka vakalevu Alisi na itaba. Maria, a vece na vuku na mai vavuna na veivala nikua. Io. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani ena nomuni sema tiko mai. Sa ratou sasaga tiko ga mai, mai Vunisea. Okay. Io, mo wasea tale mada na qo so na itaba. Nuitaka ni rawa ni sara vinaka oqo. Io. E ca qo, Siga Macala, ni na raica vinaka qo na itaba, qo na packing house qo sa sinai tu qo na yaqona. Dua na ka na ka e kilai tani kina o Kadavu, e? Au sasagataka tiko me share, au a me vakalevutaki mada na itaba, me da raica na levu ni yaqona o ni rawa ni sarava rawa ena PowerPoint qo. Qo na levu ni yaqona e rau vakarautaka tiko na turaga veiwatini ena cakacaka vakaukauwa e rau kilai tani kina, e. Koya sara ga na italanoa ni taba qo, koya rau vinakata me rau mai talanoataka. Au nuitaka ni rau na sema tale mai na dua na gauna lekaleka qo. Au kila ni vuqa vei kemuni na sema tiko mai, e sega ni ka vou, e, na kilai tani ni nodra liga kaukauwa na turaga ni Kadavu ena nodra liga maqosa na teitei. Sa levu sara na yaqona era sa volitaki na veiyasai Viti, levu sara na yaqona sa volitaki sara na veiyasai vuravura. Ia na ka e talei kina na program qo, keirau nanuma me keirau veitalanoa sara ga kei ira sara ga na dauteitei, e? Ni vuqa na gauna da dau qai lai raica o ira na middleman, se o ira na laki volitaka ena veisitoa lelevu na vua ni nodra cakacaka, na vua ni nodra buno, e? Na wekada dauteitei. Ia na vu ni veisureti e gole sara ga ni qo vei Nosi, me rau lako sara ga me vakaveiwatini, me rau mai talanoataka na nodrau bula ni teitei, ena nodrau veilomani, ena nodrau dau cakacaka vata. E kilai tani kina na rua na veiwatini qo ena nodrau dau yalo vata. Ya vica na ka e wasea tiko mai na noqu ivatavata o Alice Daurewa. Ia. Ia, au kila o Alice e vakarorogo tale tiko ga mai na yakavi nikua. Au kila ni sema tiko o koya mai Suva. Ia, tou na waraki iratou tiko mada na wekadatou mai Vunisea me ratou na sema rawa mai, e. Ko qo ko na tolu mada ga na itaba e vakau rawa mai vei au, au wasea tiko yani vei kemuni, ko na packing house e a mai dola ena siga e nanoa. Ni o rau na veiwatini qo rau sa volia sara ga na nodra yaqona na dauteitei mai Kadavu. E sa qai rau volitaka yani vei ira era voli yaqona i Suva, e. A dua na veivuke levu sara vei ira na dauteitei mai Kadavu, ni sa na sega ni balavu beka na nodra wawa tu me ra waraka na ilavo, se na cava beka ra vinakata me ra vakayagataka kina na nodra ilavo, na nodra, io. Oi, okay. Right. Sa donu. Okay. Vunisea. Ratou sa sema tale tiko mai qo. Vunisea calling. Okay, kena ibalebale au sa na on tale yani qo, au sa na log out tale beka. Au na qai log in tale vei kemudou na sema tiko vei Vunisea. Io, rawa ni dou sa sema ga mai, au sa vakarorogo tu yani qo. Io. Dou sema ga mai, ke rawa ni dou on taka ga mai na nomudou video. Au sa vakarorogo tu. Alisi, ke rawa ni o tukuna ga vei dratou ni kevaka au na log out qai log in tale, na dredre tale meu sema lesu. Kedratou ga me dratou log in ga mai na noqu Zoom link. Na noqu Zoom link au sa vakauta yatu. Kerekere. Awa, awa. Okay, sa donu vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa kere veivosoti sara. Sa ratou sema tale mai na dua tale na mona livaliva. Au sa na log out na dua veitalanoa oqo. Meu tekivu tale mai na tekitekivu baleta ni ratou sa tiko tale na dua tale na computer. Ia, au sa nuitaka ni o ni na qai sema tale mai na noqu sema tarava. E, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemuni taucoko na veiwekani. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na program qo. Vei kemuni na se tiko voli qo ena noqu ivatavata, au sa na log out. Ni qai wawa tale mai, mo log in tale, ni qai sema tale mai. E? Okay. Donu vinaka. Okay. Okay, so I'll just have to end it. Yeah.